Aujourd'hui, on est la mi-juin. Je suis sur une île tout près du fleuve Saint-Laurent où il y a une grande variété d'habitats, donc il va sûrement avoir de belles observations à faire aujourd'hui. Ici, une belle grenouille léopard. Il y a des traces de cerf de Virginie ici. Voici une autre grenouille léopard.
Ces grenouilles ont une grande variété de couleurs. Celle qu'on a vue tout à l'heure était plutôt dans les teintes de vert, tandis que celle-ci est plutôt brunâtre. Une marmotte, là. Ça a l'air d'une petite juvénile, il est assez petite. La semaine prochaine, vous verrez si j'ai réussi à filmer la jeune marmotte de plus près.